Azul, azul fell-awen, anda ma tellam, aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, attan d 10, 24 meɣres 2020. Akka tettwalim, qwa la circulation. Qwa la circulation akka f 10, lɣaci ur qwan ara aṭas, mais llan quand même aṭas i yetteffɣen deg ubrid. Voilà. Nniɣ-as ad wen-id-awiɣ kra n ttṣawṛa akkenni, bac kan ad ken-id-xebbreɣ belli le bilan yuli, ka ciṭuḥ ad d-nawi fell-as. Mais aql-aɣ di tlemmast n temdint anda akka tettwalim, yella teqwa la circulation. Akka tettwalim d ajardin anda ttemlilen yemɣaren, tturaren domino d lkarṭa, yexla, yexla, et c'est tant mieux. Et c'est tant mieux, donc le confinement akkenni, ncallah ad ibeɛɛed lehlak fell-aneɣ, fell-awen. Voilà, aṭas i ttelɛaben dakini, ussan-agi kan qwan dakini ttelɛaben. Ladɣa imɣaren i d-ittemlilen dakini, ttemlilen-d ar dakini, tturaren lkarṭa d domino. Et voilà, kullec yeɣleq, kul yiwen iruḥ ar wexxam-is, et c'est tant mieux. Voilà. Waki d lǧameɛ n temdint, tlemmast n temdint, Arezqi Cerfawi, Ccix Arezqi Cerfawi. Yeɣleq ula d netta, yeɣleq lǧameɛ akkenni. Ulac taẓallit dakini. Voilà. Voilà, ma d ajardin akkenni, hata amek i s-qqaren. Voilà. 17 octobre 1961. Yettwafteḥ i 17 octobre 2011. Akka tettwalim dakini. Voilà. Iqwa lɣaci quand même akkagi tura, aṭas i yetteddun leḥḥun, xaṭer llan wid ixeddmen. Oh, teqwa la circulation. Voilà. Ad iɛin Rebbi akk wid ixeddmen. Voilà. Hadi hiya. Akka tettwalim, men ɣir centre-ville, la plupart des magasins ɣelqen, men ɣir l'alimentation générale akked wid iznuzuyen aksum. Neɣ les boucheries, voilà.